vamos a hacer un avión de papel que vuela muy bien. Bueno. Bueno, vamos hasta abajo. Vamos ahí. ¿Cómo está clavado esto? ¿Desde abajo? ¿Qué contás? Ah, está bien. ¿Sí? Entonces es el tamaño de la oreja. Vámonos ahí. Sí. ¿Es esta? Apretamos bien los bordes. Ay, pero esta madera no se... Ah, no, la ¿Y así? usamos después. Es nuestro avión. ¿Lo probamos? ¿Cómo vuela? Y estas son las pruebas. Bueno.